Bo tin e parti di Fair Digital Finance, esei ta e proseso kaminda e manera tradishonal ku nos ta hasi e partinan bankario, finansiero, tiki tiki ta kambiando birando pa e parti digital. Pues bo por subi riba website di kualke banko, hasi un aplikashon pa un fiansa òf bo por hasi bo transakshonnan di forma digital. Pero importante ta pa esaki kana di moda hustu, dus ku bo informashonnan ta privá, bo informashonnan ta sigur. Pero tambe di forma inklusivo, ku tur hende tin e konosementu nesesario pa por atendé ku esaki manera mester ta, i na momento ku algu bai robes mester tin e regulashonnan pa kana e kaminda pa drech'el bèk. Dus ta tur esakinan ta e prosesonan ku nos ta siguiendo hopi djaserka i ta p'esei tambe nos ta bai tin un seminario dia nuebe di sèptèmber kaminda nos ta bai tin tur instansianan aki huntu di moda ku nos por haña tur informashonnan konkreto pa asina nos na nos turno den nos ròl sigui eduká e konsumidó pa ku esaki. Pa e parti di kumpra kos online den eksterior ainda nos no a haña hopi keho òf nos no ta hañando keho riba esaki, pero nos ta hañando mas tantu por ehèmpel hendenan ku a yega na un instansia pa paga, paga fásil lamen pone un ehèmpel ya e televidente por haña un bista mas kla pa hasi su pago di koriente, dus pa kumpra koriente. Si por ehèmpel bai hinka un number robes, ta te ora ku e persona mira ku e nòmber sali esaki no ta korekto e por haña sa ku esaki ta robes. Dus pa drai bèk e persona einan sintá no por hasi esaki. Dus bo tin ku bai na e instansia konserní pa mèldu ku algu a bai robes anto pa e proseso por kuminsá pa bo por haña bo sèn bèk òf pa nan por drecha bèk e fayo. Dus ta un proseso e ta ku ainda nos den e desaroyo tin bo sa kosnan ku tin ku bai wak kon pa hasi mas mihó, kon pa hasi mas fásil. Por ehèmpel e parti di drai bèk un fout. Dus ta kosnan ku ainda no ta laga nos bisa bon reglá ku ainda ta trese bo sa un tiki doló di kabes pa e konsumidó, pero ta p'esei nos tambe t'ei pa ta e punto meimei, e intermediario kaminda ku nos ta haña esakinan. E kehonan aki di e konsumidó, di moda ku nos por feedback ku e komersiante, anto asina pa huntu huntu kana e desaroyo aki pa e por bira unu muchu mas efektivo, muchu mas sigur, tantu pa e konsumidó pero tambe pa e komersiante.